may send thumbs up. Sa mga listeners na po, kaso bago, siguro nagkaigwang interruption sa internet connection, di ko po aram, talagang pag live, arog ka iyan, nagkakaigwa kitang technical difficulty, lalo na ngunyan mauranon, siguro saro pa iyan, tibad, natatamaan ang mga DCTV lines. Hello po, DCTV, Aleco, good morning. Shout out po sa indo dyan. As in po, Miss Jen, kasi bago, pig-urulayan ta ang manunungod sa wetlands. Na tama-tama nga ni ining pagprotektar ta. Ta sabi ta, paano kung na-convert na ining lugar na ini? Sabi mo kaso bago, nagkakaigwang illegal conversion. Ano ining illegal conversion, Miss Jenica, na pigapod ta? So, igwa kaya kitang, actually, saro sa mga problema ni DNR or challenges nga na kinakaharap ta, itong encroachment and land conversion. So, land Mhm. conversion, ibig sabihin from wetlands to other ibang conversion. Mhm. So, pag dahil po na-convert siya, for example, nagtuktok kita for infrastructure projects, so nagkakaigwa kitang loss sa wetland habitats. So, nawawara paunti-unti or nadidegrade ang sa itong mga wetlands. So, kapag nawara ang wetlands, nawawara din kita kay biodiversity. Kapag nawara ang biodiversity, nawawara ang source na kang water, kang food. So with this, si DNR po, alongside with the local government units, enforcing agencies, as in ibang mga stakeholders, so nag implement kita hang land use regulations. So kung saan nagzo-zoning kita na para ma-prevent ang illegal na land conversion. So para digde, magkakaigwa kita ng sustainable land management practice kung kasi sabi ko nga ni Kasubago, nawara lang kaya kita on air eh. So, problem ta kaya si development and conservation. So, dapat magmi-meet kita halfway na parehas di inaapektaran. So, sabi ko ay Subago, so si DNR din is um, igwang mga protected areas. So saro ini sa naging mga actions ta na for example si Buhi Wildlife Sanctuary saro siyang wetlands na naging protected area. So kasubago nga ni before kita makat maduman ako ta ako sa pollution na challenge ta Mhm. sa mga wetlands. So digdi ko tiglalaog si wastelands. So usually kaya si wetlands, sigapot na wastelands. So mga tao, tigtatarapukan ki mga basura ang wetlands. Di ko Yan. aram kung nataarog ka taong tigikiribo. Kaya nagkokoski pa nga pagbaha, di ba nagkakagaradan sa mga Mhm. isda. Dako lang siya mga consequences. Kung sa tigatarapok din itong mga tigamit na pesticides or fertilizers sa mga emission ka mga water, kaya nagiging nade-degrade sa water quality na nag-a-affect sa biodiversity kaining mga wetlands. So dakulan siyang nagiging boomerang effect siya kung anong mga actions ta to to support to support this para masolusyonan ining mga pollution na ini. So si DNR po nag-enforce ng Clean Water Act and Ecological Solid Waste Management Act. Kaiba dyan ang mga local government units and stakeholders and community. So ina-highlight ko ang community ha. Hindi lang po si DNR, LGU or stakeholders ang kailangan mag-implement nitong mga batas na binanggit kong Clean Water Act, Ecological Solid Waste Management Act, kasi lahat tayo ay may parte sa environment natin. So with these efforts, nagkakaroon din tayo ng mga water treatment management and awareness campaigns sa ating mga communities. So ito suduwang nagiging major problem natin as of now. Grabe pala ining ano talaga mga importance kang wetlands. Tama ka Miss Jen na sa mga tao na nagtatarapok kasi 'di ba igwa dyan na wetland sa may daraga, parang iyo dyan sa may airport, iyo ba ya? Sa old airport na minsan talaga kaitong mga panahon tigtatarapukan na dapat na nga ni protektaran ta an sa tuyang mga wetlands. Bako sa naiyan, di ba? Kasabi nga ni kan sa tuyang guest na ang wetlands dapat pangalagaan kasabay ang river, ang mga lakes nagtatarapok din dyan ki mga basura na mata kakita hay na sa mga sira nata nagkagaradan not knowing kita man sana ang naging kausa ka itong pagkagaradan kang mga sira as in pagkaati kan tubig pag nagko-coastal clean up nga ni kita syempre eventually bagamis dyan ang mga nagaagi sa river maduman sa dagat
Kaya pag nagka-coastal cleanup kita, ang mga nagkakakuro ata diapers, so mga patos, kikendi, mga patos ki pagkaon, mga bado, igwa po kitang mga nagkakakuro ang mga gubing, igwang mga sapatos, tsinelas, na nyaraon po iyan dyan sa satuyang katubigan. Kapag tigtapok nindo, eventually maduman sa kadagatan, as in, source po iyan gan sa tuyang pagkaon, mabalik man sa nasa satuyang hawak, as in salud. Ano, Miss Jen? Kasi cycle, may cross and effect talaga siya. So magayon ining nagiging discussion ta manunungod sa wetlands, tanganing dai maging wasteland. So Miss Jen, sabi ta ka, hay na itong mga kahapotan ko sa iyo, o ni na. Ang sunod ko sa imong kahapotan, ano daa ang mga challenges? Ikaw bakit ang nasasapar na mga challenges sa pagkonserbar kaining sa tuyang mga wetlands, as in, ano ang pigagibot na digdi? Aram ko kaso bago, nabanggit mo na itong polusyon, which is saro din siya talagang dakulang challenges na pigsasaparta sa DENR. As in, ito na igwa kitang Clean Air Act, Clean Water Act, aside duman sa polusyon, as in sa illegal conversion, igwa pa ba kitang mga magabat na challenges na tigsasagupa, grabe ang term, sagupa talaga, tigsasapar tangani na maprotektaran ining sa tuyang mga wetlands. Actually, igwa pa kung nakalista digdi Ate Jo. So, Sige lang. overexploitation or sobra-sobrang pagkuha ka mga resources sa atong wetlands. Kita baga kaya, pag, for Mhm. example, nakainigit ang sarong isda sa sarong wetlands, iurubos tagabos ito. Namas Tapos, namas ang apod kay namas na mason. publiko. Grabe ang pagkuha iurubos, di na nagtatada. So, Dapat magtada magtada, wag ibigay lahat. para sa sadiri din, ganun. Oo, ganon. Para din sa So, environment. Mhm. yes. So iba kaya, grabe ang pagkuha ng resources. For example, sa wetlands yan, may mga fish and plants. So iba, tig-uurubo siya, wala ng time. So mga fish or mga plants na mag-grow. Kaya iba kitang nagkakaroon ng overfishing on unsustainable harvesting kung saan wala nang nagatalubo, wala nang nagpapadakol. Kaya si DNR po nakiisip ng solusyon na i-involve si mga Fisher Folks Association, si mga local communities na magkaroon ki sustainable resource kung saan, for example, sa fishing, ma-regular ta, may oras na may bulan na open ang pag-isda sa isang wetlands o sa dagat. As in, may season man na close siya para may time na magtalubo or magdako lamang itong mga sira or plants na yaon tuman. So sa pa sa nagiging problema iniha, lack of Ano? awareness ang community engagement. So, Mhm. aram ko sa iba po is they aram pa kung anong wetlands. So, aram ko nakakapirang taon na po akong SEPA degree about sa wetlands. Pero may mga tao talagang they paninda nasasabutan ano so importansya kay mga wetlands. Kaya dahil they ninda aram ko ang importance, nagdi-lead sinda duman sa mga activities na pinagbabawal. Mhm. So, kay puhan talaga ma-aware ta sinda na iyang tigigibo nindo is sala na. So dahil digdi, araw kay ni tigibot ang radio program, day kami napapagal mag-disseminate ki impormasyon sa mga importansya kang wetlands. Bako lang po sa wetlands ha, sa pag-protect as a whole, conserve and manage ka sa tong environment and natural resources. So dai mapundo Ang ngunyan na DEN. aldaw or Feb 2 lang ang So Miss celebration Jen, ng next World. month, di ka mapon. Igagast ka na ulit. So next month, iba naman Mhm. pong celebrations ito. Pero sabi ko po nga every time nag-guest ako, bako lang po Feb 2 ta marurumduman ang importance kang wetlands. Sa Uraal daw ta po, sa moment pa lang na nagkakan kita or nagiinom kitang tubig, galing to sa wetlands. So dapat bigyan tang importansya ining mga wetlands ni. Actually, iga pa ako sa Ate Jo, last na Wait lang. lang. Bago mo yan Sige, sabihon na last mong um, ano ito, challenge, challenge. kadipisilan, kahandalan sa satuyang mga wetlands. Igwa kitang nag-text sa satuya, bako ini-text, comment sa satuyang Facebook Live si Mr. Jonel Alfon. Ang sabi niya, good day po, magayon po ang topic nindo. Naiiling ko po effect kang basura sa lugar mi. Hali sa mga sapa, bubon na labahan, ang basura grabe, shampoo, plastic ning sabon. Pagbaha, diretso sa salog na tigkukuanan mi ki mga sira
sira sa pagkaon sa mga bakawan, nasampay mga basura iba-iba. Ano po, na grabe, nasampay na sa mga basura, 'di ba? Kung may proper disposal sana, malinig ang dagat. Ang location mi, Bangkerohan, Legazpi. Good morning po dyan sa gabos na mga nagdadangog sa tuya sa Bangkerohan, Legazpi. As in sa bilog po na pamilya, mga kairibahan ni Mr. Junel Alfon. Thank you so much po sa imong mensahe. Sabi ni Mr. Junel, magayon da ang sa tuyang pinag-uurulayan. Taduman sa indang lugar, nagtatarapok kibasura dumanda sa tiglalabahan. Sa may bubunda po dyan, na kung sain, nagtatarapok ki shampoo, plastic ki sabon, siguro nagkakarigos duman. Ano kasi minsan baga sa community kapag halimbawa makarigos naman sa may bubon kung may shampoo dapat po kung makarigos ka mo sa luwas darahon po nindo ang basura na ginamit nindo ining araw ining shampoo kung malaba po kamo duman so mga ginamit din po nindong sabon panlaba idara po gilaray nindo sa tamang lugar. Hello po sa mga taga Bangkirohan, di man po ako dagit. Nagpapagiramdam lang po. Tangani na pag-araw po kaiyan na pag nagababa kaya talaga po iyan sa pasiring sa kadagatan. Iyan po baga eventually it will lead to the ocean. So sabi ni Sir Junel, nagbaba duman sa bakawanan. Ang mga bakawan po, iyo po yan ang mga mangroves. Yan po so nagsasarag na mga klasiki pananom, klasiki kahoy kapag igwa pong mga storm surges, dyan din po nagabunay ang mga sira sa mga bakawan. Kaya very important po ang mga bakawan ta. As inya una da po duman su mga ibang basura. Kaya importante po pangapodan kang sa indo ding concerned citizen dyan sa Bangkerohan, Legazpi na magkaigwang proper disposal. Sabi ta nga ni po, kita sa DENR nagaregular pero kamo po dyan bilang mga naka-star sa sarong lugar dapat nagtatapok po kita na igwa po baga kitang tigaapod na MRF facility kapag dapat po nabubulok, inabubulok, so mga yellow waste na tigaapod ang mga hazardous, naka-separate man po ito. Tangani po na matabangan ta ang satuyang komunidad. Ano, thank you po sa texter ta na si Mr. Junel Alfon. As in, good morning sa Gabos, sa Bangkerohan, as in sa mga kandidato sa Bangkerohan, iba. Kasabay ba? Iyo po, as in, sige Miss Jen, aram ko igwa ka pang saro na ihera sa muya na challenge na pigakaampang kang sa tuyang opisina. Bago to, so salamat po na-appreciate nyo po ang pag-radio guest meeting as in sa topic ta. So dahil po dyan, next year ako po Oh, giraray. sige. Hindi, joke lang. Ililista min eh. Baka po may iba naman na baka may mas ma-share po silang iba Mhm. pang importance kang wetlands. So araw po katundik sabi nindo, opo. Minsan po kaya, araw kat sabi ni Ate Jo, pag nagkakarigos, tigwawaltak na maski sain, maski nga kinakanan na may plastic. Wawaltak na maski sain, tiga pabayaan na, di ko aram kung nata, araw ka to so, higibo kang iba, pero in a long term run, may inindang effect kapag ka mo na mismo, so nakaranas ka itong pagbaha. So, sunod pa is, bigod lang joke ate Mhm. dyan, no? Susunod pa doon na challenges namin is climate change. Mhm. So, dahil po sa climate change, nagkakaroon tayo ng sea level rise, increasing flooding. Kung nailing nindo, ngunya di ba tag-uran, may Iyo, for sure at siya, bahaon talaga. babaha na naman, taday na naman nagpupundo ang uran. Kaya duman, si DNR po, tigi-integrate ni ining climate change adaptation sa muyang mga plano, sa samuyang mga activities. Araw kang pagtanom ki mga bakawan, so igwa kita ang mga celebrations pa ng World Mangrove Day, pagtanom ka mga bamboo, pagtanom pa mga puno, pag-coastal clean up. So, yan. So, duman mo nahihiling na tama si Ate Jo, karamihan talaga nakukuha ami is diaper or mga cigarette box. So, mga upos kang sigarilyo. So, iyan sa mga nagiging challenges me sa pag-conserve kang mga wetlands. So, thank you, Miss Jen. Ano, pighiras mo sa tuya ang mga challenges na pigsa sa parta. Pero, at the same time, pangapodan ta ini sa tuyang mga kaibahan, mga friends sa community na data ubuson ang sa tuyang mga rekursos naturales. Saro duman sa nagtatak sa kuya na hineras ni Miss Jen over exploitation. So, sobra-sobra da pong paggamit
pagkuakan sa tuyang mga sira kang bako sana pwedeng mga resources na igwa kita kasi maski ano po na sobra sa satuyang buhay sa satuyang environment maraot igwa po kita Mm. nag-message sa tuyang Facebook live siguro nababas na iiling din po nindo ini sa satuyang Facebook live si Mr. Manlulupang Oragon. Wow, magayunan man ang sa imong name, Facebook name Sir Manlulupang Oragon. Ang sabi niya, sinangyaring landslide sa Libon kang 2024 October. Subuot may mining duman sa diri kang mayor. Ano po, naaksyonan lamang kang DENR and other concerned entities? Salamat. So, Sir Manlulupang Oragon, salamat po sa pagpadara ka ining mensahe sa imong concern. Aram ko po na dakula ang pagmakulog mo sa satuyang environment, lalong-lalo na dyan sa mga sa mining industry ta. Syempre, aram ta ang natural na nagkakaigwang pagrasay kidaga lalong-lalo niya na mauran. Diyan ako nag-aagi sa may puro, sa may Sleeping Lion. Nagrasay din duman kaya pag naga-drive ako luway-luway ako pag naga-drive ta kung maanuhan din ako pero digdi sa mining duman sa Libon as of now wala po akong data manunungod digdi Sir Manlulupang Oragon pero ipapaabot mi po ini sa Mines and Geosciences Bureau tasinda po talaga ang kumbaga ang agency na nakakaaram kaini. As in pwede po kamo magmensahe sa indang Facebook page. Igwa pong Facebook page ang MGB, parang MGB Bicol o Mines and Geosciences Bicol. Pwede po nindong imensahe itong Facebook page ninda tangani na masimbag ining concern nindo kasi magayon man po ini tanganing maaraman ta kung ano ang naging action. As in kapag nag-guest mi po sa Giraray, I think igwa pong guesting ang mines no arin nga ni Ishelo ang Mining Act ah, F20. sa Feb 20 niyan. Aram ni Miss Jet. Sir Manlulupang Oragon, magkakaigwa po kaming guest on Pebrero 20. Pag-uurulayan ta po ang tungkol sa Philippine Mining Act of ano yan, 1995 ba ya? 1995. Naigo po kaya kami digding kalendaryo na kung sisi ang mga masunod na guest. So, maaapot na po ini, pwede ta pong i-up mo po giraray kung igwa ka pong mga concern, manunungod sa geohazard, basta po manunungod sa mining, pwede ta ining ihapot sa MGB pag guest ninda. Ngunyan man sana po ining Pebrero, kaya masisimbag ta po tulos ang sa imong concern. As in, Mr. Aldrin Prime is watching. Pa-shout out da po. Good morning po sa kabos na mga nagahiling sa tuya dyan sa Masbate. Magayunon ang Masbate. Very bountiful ang lugar na ini. Sabi ni Sir Aldrin, ingat po Ma'am Joanne sa pag-drive po. Iyo. Thank you po Sir Aldrin. Mauran kaya po digdi asin duman sa pigaagihan ko nagrarasay din talaga. So kasabay iyan, iharapot ta iyan sa Pebrero 20. Manunungod sa geohazard. Iisarabay ta po iyan kasi ang dapat aram ta kung saan ang mga lugar na may potential na magbaha, may potential na magrasay ang daga o may mga masingan sinkholes igwa na din baga Miss Jen na irerarom ang daga so dapat aram ta iyan kung saan tangani namali kayan ta iyan kung delikado an sa imong lugar makaibakwar ano so narumduman ko palan kaso bago so introduction sa kuya ni Sir Joshua Bino grabe man ano yan tawong lipod sabi ni Mr. Joshua ano diwata feeling ko tawong lipod. Sige, Miss Jen. Dakulon kitang napag-ulayan. Dakulon din kitang mga texters sa aldaw na inina. Kapag sabi ko may mga naglalaog na mga text, negatibo man iyan o positibo, nauugma ako. Kasi meaning, ining mga taong ini, may pagmakulog iyan sa satuyang environment, sa satuyang wetlands, sa satuyang kabilugan na environment. So, igwa na sa nakitang 8 minutes. Miss Jen. Kulang ang oras, Ate Jo. Yes, totoo. Igwa ka bang agyat sa publiko? Igwa ka bang gustong ipaabot sa satuyang mga listeners tangani na matabangan kita sa DENR sa satuyang misyon na ma-restore as in ma-conserve, ma-preserve ining satuyang mga wetlands. Ano ang sa imong mensahe bilang taga CDD, bilang nagfi-field, bilang naiiling mo talaga
with your eyes personalmente ang mga nangyayari sa mga wetlands ta, Miss Jen? Okay. Okay po. So sabi nga ni Ate Joanne, nagfi-field kami. Opo, filmi kaming naglilibot sa buong Bicol region. So sabi ko nga every radio guesting ko is stay kayong papagal. Maski anuman ways or means, maski ba ako sa radio program, nagduman man kami sa Barangay Nindo, sa LGU Nindo. Pero may explain ko anong importance kang wetlands as in kang environment as a whole. So para sa Gabo, sana po bako lang Feb 2 ta i-celebrate ang World Wetlands Day. I mean, ang importansya kang Wetlands Day. Sana po every Feb 2, narurumduman nito, World Wetlands Day. E yun na naman iniso, mabibigyan importance na naman ang wetlands. Sana po urual daw, mag-uran man, or magkaigwa man kitang inconvenience. Kasi minsan kaya Ate Jo, kapag yaon na kita sa problema, saka talang narurumduman gibuhon sa mga tama. So Mhm. sana as early as now, so simpleng pagtapok ang basura, ilag sa tamang laganan, mag-segregate, magtanom. As in importante is, permi ka mo mag-join. Kung in kaso igwaman ng mga paapo ng CDNR na public awareness or igwaman ng mga activities, sana permi ka mong yaon duman. Dahil ka mong magsawa na magtabang sa mo na maprotektaran ining environment, especially ining mga wetlands. Nag-message sa Giraray si Sir Aldrin Prime. Ingat ma'am po, Ma'am Jenica. Nag-field Thank ka you. garo na, Miss Jenica. Kasi aram po kang gabo, si Miss Jenica maiguson ining para field. Talagang yaon iyan dyan sa satuyang nakakalibot sa bilog na Bicol region. Kaya kung may sarong tawo na gusto nindong aputon, kung ano ang estado kan sa tuyang kapalibutan, kan sa tuyang recursos naturales, pwede ining makasimbag si Miss Jenica Mendoza. So, sabi mo, Miss Jen, kitang mga tao nakakaramdom kapag may inconvenience. Araw kay ni naramduman ta na ay iyo pala, hindi kita dapat magtapok ki basura. Ta nagbabaha, araw ngunya nagauran. As in, saro pang pangkapoda ni Miss Jen, mag-intra. Maging aktibo kita, maging proactive kita pag nagsabing may coastal clean up, day po kita magduwang isip, arag dahon na nindo an sa indong mga kairibahan tangani na makatabang kita sa satuyang kapalibutan. So, Miss Jen, sabi mo kasubago, um, ang mga alat, ay gwapa. Grabe, very active si Sir Aldrin Prime. Idol ko po yan, si Ma'am Jen. Magaling at masipag po. Idol, mi manika, Sir Aldrin Prime. Thank you po sa imong mga comments sa satuyang Facebook Live. As in po, syempre, dyan sa Penro, Masbate, as in sa mga kaibat na sa Senro. Miss Jen, balikan ko na diskutir tangon yan ang bilog na sa bilog na discussions ta ang manunungod sa wetlands. Sabi mo kasubago, balikan ko sa pinakainot, igwang duwang klase. Ang first, so gari ako na ma-recap na ako sa lawang pala sa tigtataram ko tulumalan ang naramdaman ko lang yun kakaan so man-made and inland wetland ano susaro Marine and coastal ate. Marine and coastal, duman pala malaog so mga coral reefs, mga seagrass na sabi tangan, ipati palan ining mga coral reefs kasabay sa mga wetlands. So, Miss Jen, bago kita magpundo sa satuyang radio program, aram ko 4 minutes na sana. Kaso bago tig news ko, so pagirumdom kang DENR Bicol, ta eleksyon na baga, Miss Jen, ang pangapodan ta sa mga tao, sa mga gustong ma-elect na mga líderes kan sa tuyang banwaan dakulon na mga matitibay na mga marayman na mga politiko pero saro po sana na mahiling miman na magmakulog kita sa satuyang environment kaya Miss Jan baga pag pinakuan mo ang sarong kahoy ki poster kalimbawa iboto tigpako mo po ang kahoy, malulugad po ang kahoy. Kapag po nalugad ang kahoy, pwede po siyang magkaigwang helang, pwede po siyang malapa, pwede pong maglaog su mga diseases sa kahoy na ini. Bako po ako forester, pero sa kahaluyan ko po na pag radio program, iyo po ini ang naokodan ko na kapag nalugad ang sarong kahoy, pwede siyang maghelang. Garuman sa na po bagaian tawo na pag nalugad kita, pag napako ka,
malinaw na tetano iyan sa tao kapag napako ka. Sa kahoy man po, arog din po ka ito. May danger man po sindang magkahelang asin malapa. So abuta po iyan na mangyari sa satuyang mga kakahuyan, lalong-lalo na diin na nagpupundo, dakulo na sa mga posters na nasabutan tang eleksyon. Pero maging responsible po kita sa pagkaag kang ining mga posters. Iyo po ang pangapodan mi sa DENR Bicol. Iga pa po kitang pahabol na texter. Wagayon din ang sa iyang pangaran. Sa inindo ini nagkaka-irisip. Brother dear. Dear as in, ano ang Tagalog kang dear, Miss Jen? Usa. Si Usa. brother na usa. Saro siyang usa. Saro sa kausakan baha, bako lang basura, kundi ang maluyang infrastructure and flood control projects na may halong corruption. Magayon ining insight ni Sir Brother Dear na iyo saro din, very important din ang flood control, ang maray na infrastructure as in saro tangani na sa mga susunod pang mga panahon malikayan ta ining mga araw ining problema, magpili po kitang maray sa maabot na election. So 2 minutes na sana, Miss Jen. In final word, shout out. Sige po. Sige po. So sa pamamayo po kang Samuyang Regional Executive Director Francisco Emilia Jr., kay Attorney Ronald C. Supsop, ang ARD namin for Technical Services, sa Division Chief namin, Chief Mark, lang kung nanood ka dyan. Hi, Mark. Yes, nag-iiling talaga si Chief Marl. Sa mga taga CDD, Pam BCS, hello. As in, may nagpapa-shoutout po, digdis ako. Isingit ko na yun ni Ate Jo. Sige, Kasi ano sige. daw, hello po kay Emil, kay Emil, kay Right. Miguel, na Wera, Okay. mga taga Water District ining nagpapa-shoutout. Tapos happy birthday din kay Kim. So sa Gabos, maraming salamat po sa pagdangog. As in, next time po, sana pag ako ulit, nakol pa pong mag-participate, mag-text, maski anong kahaputan yan. Naaram ko pong simbagot ko po. So sa muli, Happy World Wetlands Day, and wag po natin kalimutan protektahan ng ating mga wetlands. Thank you. Okay. Thank you very much. Nakaibahan ta po ang sabi ko kaso bago matibay na personahe kan DENR na nahiling man po na nindong talagang tunay na si Miss Jenica Ann Mendoza. Gamiton ko din po ining oras na inita nga na i-congratulate me ang bilog po na DENR Bicol maugmaho nagsiselebrar sa pagiging full-fledged Director 3 kang Samuyang Assistant Regional Director for Technical Services na si Attorney Ronel Supsop. So kasasaro po baga na guest siya sa tuya na pig-discuss niya ang manunungod sa PAMBI, sin sa PAMBI clearance. Kaka-guest sa na po sa tuya ni ARD for Technical Services Attorney Ronel Supsop. Ngunyan po nakuha niya na ang item niyang full-pledged Director 3. Congratulations po sa imo, Attorney Ronel. As in, deserve niya talaga ining makuha niya ini. Talagang saro siya sa mga maigos, as in matibay na leaderess kang samuyang opisina digdi sa DENR Bicol. As in, syempre po, sa pamamayo ni Chief Marl kang CDD, nagpapasalamat po kami ang RSIG, ang bilog na DNR family sa suportang pigtatao kang CDD Pirmi sa satuyang radio program na kapalibutan ta at amanan ta. At syempre man po ang samuyang maigos na Regional Executive Director na si Red Francisco Emilia Jr. Ako po si Joan Montecastro, asin ini ang satuyang naging programa kapalibutan ta at amanan ta. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Amanon Ta. Kapalibutan Ta at Amanon